Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas jalatabe madihamu saluhut na damang dainang dongan sahapor seau di bagasat Tuhani. Nasa tok-tok pahihut-ihut channel YouTube nami Ima Kristo Aritraon. Tangiang nami anggiat mahamu toktong di bagasan hai pason. Hata ni debata nagabe ojahan partodio dihita di minggu letare tanggal 27 Maret 2022. Imana ni enet sian buku pesalmen biddu 32 mamuka sian ayat walu sahak rodi ayat 10 sada hujaho matuhita saluhutna songonom madidok disi hupar rohai jala hupodai peho taringot tudalan sidalanammu huiring-iring peho dohot pamereng ni mataku unang tung songon hodahamu manang songon halode na somar roha dangolo dumonok tuho dapi natuduk ni kokang tung naladdo parniahapan ni parjahat alai manangise namar haposat tu Jahoba haliak kononna tu si asini roha marlas ni roha mahamu mida Jahoba jala marolopolop mahamu ale akka partigor jala maredde masude hamu akka parsihohot marroha. Amen. Ita nido anggo sahakna. Hurian na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus sudedo jolma dihasianganon makirim asa tungjub panglas ni roha dohot ngulu na marolopolop di pardalanan ni nguluna. Alanak perupani balga pakirimot ta di ngulu na marlas ni rohai sipata manang jok do dang jupangi di bagasan ngulu na tadalani di hasianganon. Saya tahirim do parhunikan HP na pargadongan. Saya tahirim do parsaulian HP na roha magoan. Saya tahirim do las ni roha HP parukilot do naro doho lanak kana asing. Buasa bui masa akka na songoni hamu akadongan hudok matuhamu jok pe masa na songoni alalas ni roha na tahirimi seringkali dipengaruhi oleh situasi dan kondisi na masa di ngulutta. Manang boy dohonon kebahagiaan atau sukacita itu seringkali dipengaruhi oleh situasi dan kondisi yang kita alami. Bamolo dinggap pernguluatta las marohatta molo sikop rade saluhutna natahaporluhon las marohatta molo tulus nasinita ni rohatta las marohatta alai molo balik do namasa sian natahirimi terbaik kita dope ulaning marlas ni roha jala marolopolup songon nani igil ni tema ni mingguan molo takas do tahanguluhon hapor siap tai sasitong na danga pala namaol juk panghita ngulu na marlas ni rohai jala ido di hatidak ko sidau di turpuhon ra dohonot tama ay wajar rotok sidau marlas ni roha jala marolopolup ay sahala raja do ibana sonang do nguluna go artana go huaso do ibana songon sahala panggonggomi ido bahen na bui marlas ni roha jala marolopolupi di nguluna alai hudok matuhamu mulu tajaha do biddu 32 secara keseluruhan sasitong na danga pala hanguluan na songon sahala raja na patubulas ni roha dohot olopolop di ibana ay tungasing do nagabe suha-suha ni ngulu na marlas ni roha molo disidaut di bagasat turpuhon ahado na patubulas ni roha di ibana hamok kadongan ado suha-suha ni ngulu na marlas ni roha di bagasat roha ni sidaut tajahama turpu tanakingan di ayat sada ro di ayat 2 di rok martua ma manangise naung sinesaan pangalau sina naung hinukupat dosana martua ma jolma ia so dijujur Jahoba tu ibana hajahaton jaladang marpangalecem toddina di bagasan sian hatorangan na tajaha di ayat sada ro di 2 nakingan adorak suturpu taun takas mata boto ia ngulu namar hasonangan ima molo-olo hita manopoti dosatta jala disesa de mata akka pangalau syutta ima las ni roha di ibana ima olop-olop di si Daud
jala ima ngulu namar hasonangan dirajumi rohana. Ay takas do di hati dakko si Daud, ia dung muba rohana jala di papotohon ibana dosana tu debata, jala dung di sesa debata dosanai, disima dapot ibana ngulu namar las ni roha jala gok olo-polopi. Ayat dorak so di papotohon jala ditopoti ibana dosanai, tung marhusari jala susah do roha nak pikiran ni si Daud. Takas doi boy berengotta mulo tajaha muse ayat 3 rodi 4 adorak so turpu jami taon didok di ayat 3 rodi 4 ay saleleng huhasip pod dosaku reung do holi-holiku dibahen anggukku ganupari ay say didodoni tangammu doaw ariat doho borngin jadi marsik do mudarhu songod di hamamasa ni logo ni ari. Asa atok si putih hotta siap panidangiam ni si Daud di ayat 3 rodi ayat 4 nakingan. Ia halak na soolo manopoti dosana manang ditopoti doniat dosanai alay dangolo muba daktar baheni mapersaulihong ngulu namar las ni roha jala ngulu namar lopolop di bagasat Tuhani. Asa siap panidangiam ni parpesalmenon dapat tita masa dadalan bohado asa taruli hita di ngulu namar las ni roha jala nagok olo-olopi. Ima molo-olo hita manopoti dosata jala olo hita paubahor rohatta manudali dosai. Alay hudok ma Tuhamu unang holsohon ngulum molo so dapok munasinita ni roham unang holso ako molo so harugabi do peyakkana ni ulam unang holso ako molo so harusikop do pe arta manak sinadongammu unang holso ako molo so haru denggad do pe ekonomi ni keluargam dang marlapata ni amanginang molo say holani do na di holso ko di tonga-tonga ni ngulum jala molo pe sa sitong na dapotoi sa luhutna ingot ba ay nalaw salpu doi pe saddo sudi nai hamuak kadongan jala molo pe holso ako unak pa holsohu molo pe marsak ko unak say lalap po didodoni arsakmi ay dang marlapatan holso ni roham daholan na manabay si pikirammu doi hudok nakina manginang molo holsoan unak pa holsohu molo pe marsak unang say lalap diago arsak. Jadi songo selingan ni jami taon taringo tuhalak na say holal lalap holsoar doho marsak adong dohea pengalaman nami marhuria di hitaan 3 tahun nak salpu. Jadi disada luat na huhubasi hami hati hai adong ma di sisa hala ama na dibahen guarra si Marcella. Jadi perjulu sehali hubege di dok guarnia matai si Marcella ay matca erge do hilala aladang somal di dok rohak rupani guarni sahala bawa si Marcella daholag guarni borua do somal nai dibahen aledak kuboto di hutamu amanginang arong do bawa namar guar si Marcella di si narohak kudang adongate. Jadi hea mahusukku sahala situat tadi si ay natohodo amang guarni amatai si Marcella niku ay baharo amangin na situay ay daw ngamang ay taksomal hubigi guarni bawa si Marcella niku rupani. Jadi Roma situay hu mekel suping tidok ma sebenarnya amang si mertua paruliat do guarrai alay dibahenak ke jolmana di hutom ma guarra si Marcella ay di boto amang do say holan na marsak do karejuni sude di hol sohoni ganupari say holan na marukil torus lalap polan na marsak isi pedongan na makkatai say holan narsak na di babua hape nian dumangol doakkan na di ay na deba aledak pola haru ganupari say diberita hunak kadongan ni songoni mana alayang guibana torus lalap holan na marsak hape na masa marsak gabi do na niulana say hurang gudang terus say lalap di holsohon alani mahu bek kami guarra mak si Marcella inna situai mahu mekkel. Jadi hubungan namang niku adang dapot hakku do pe Roma situai di dokma ay Marcella yamang singkatan ni gelarra do hubek kami ay singkatan do Marcella molo gajangna ima marsak selalu bah gawe mekkel mau rupani pebege ceritai ay marsak selalu do hape guarni Marcella hamuk kadongan say unang mamasa pangalahu na songonia te
Gabi adong gelar Marcella alalalap holan na say marukil, alalalap holan na marsak. Alani songon na hudok nakingan. Unak kolsohon ngulum molo so dapok muna sinita ni roham. Unak kolso ako molo so haru gabi dope na ni ulam. Unak kolso am molo so haru sikok dope harta manak sinadongammu. Unak pahol so huho molo so haru linggad dope ekonomi ni keluargam. Dang marlapata ni yamanginang. Molo say hola nido na di hol so hokko di ngulum. Jala udok nakingan ay molo dapot tope sa luhut nai ingok ma nalahosal pudoi pesat do sude nai hamuak kadongan. Jala molo pe hol so akko daktar pasirik ko hol so ni roham baunang ma pahol sohu unak patangisu songon si pilibegu na so marpakiri moni aidang marlapatan hol so ni rohami udok nakingan molo say pahol sohu hita holan na manabay si pikiran doi. Asa anggo na manoktong jalan nahot holan hanguluan na marhasonangan rapot Tuhanido. Ido si tujuan niyak na porsea. Daktaruli hodisi molo so olo ho manopoti dosam. Daktaruli hodisi molo so disesa debatam dosam. Daktaruli hodisi molo so asiro hani debata diho. Alani daripada makol sohon ngulum di portibion taringot tu sinadongan dohotak na asingi. Marsak jala holsoa maho alani dosam na godangi. Marsak jala holsoa maho molo so haru ditopoti ho dope dosam. Jala molo so haru muwe dope ho sian pangalahom na marlaut dosai. Alai molo nungga di parhatopok manang ditopoti roham dosam na godangi. Jala molo nungga di sesa de batasa luhut dosami. Tamama atong marlas ni roha jala marolopo-lopo di ngulum. Jala hudok matuhamu akadongan. Ikut tapar hatutu do pabuan apsesa dosata di bagasan panubusion ni Kristus di hau pinor silangi. Atau mauliate mata dok tu debata naung rotu mopotita tu portibion asa dapot hasisaan ni dosa marhite Tuhan Yesus. Roi banasian hasangapon na manopot hita na leaon holan marhite Kristus dota jalo hasisaan ni dosa. Martua mahita tutu ala napsesa dosata di bahet Tuhani. Ido ubahet didok Tuhan Yesus sian hau na pinarsilangi nunga marujung. Ahado tahin nang marujung amanginang ima akka dosata do sude pangalaw siyotta dia do panna. Dibuat Yesus tu hau pinarsilangi. Alani rohi tatu bagas joro ni debata tahalason tahamulatehom ma haroronai tumopot tita. Ahinorhon ni hapor siyaut tu debata dohot ala asini rohani debata sabingdo taruli hita dihatuaon. Dohot haluau ni songon na didok ni si Martin Luther tri solai sola fide sola gratia sola scriptura holan ala ni hapor syaun holan ala asini roha holan ala hata ni debata jala mauliate ma rohatta tu debata ai di parbaga do diturpuhod dia walu nakingan naik kod di parrohai jala diiring-iring do hita di pardalanan ni ngulut taon asa unang belot job diga bolisop ni dosai ido nakingan nabuita jaha di ayat walu turpu taon didok hupar rohai jala hubodai peho taringot tudalan sidalanamu huiring-iring peho dohot pamereng ni matakku alani marroha panguloyon na tutu mahita dipangiring-iring ni debata di ngulum jala unang maniasay joloro uhuman manang lising-lising di ngulut taon asa olo hita pau bohor roha. Songot tudosan na binahin ni si Daud dia sia nakingan. Di bani mana sada tudosan dia sia unak tuk songon hoda hamu manang songok kaludi na somar roha dangolo dumonok tuho da pinatuduk ni kokang. Kadongan mulu hoda manang haludi sian kokang na mga lisingido gabi patokan di lakkana. Maradi manang marlojong nangit manang hatop lakkana. Sude lakkani hoda manang haludi dito tuhol lising-lising ni kokang ni tuan nado dada natubu siar rohana sadiri asa dibai sidau petu dosani dipaingot dohita asa unang gabe songoninian unang say jolo saya dongak kahuman na mga licing manang napaingoton asa gabe olo hita marhamu baon jolo robe singot-singot baru pe asa dok panandayon ni diri gariada tati si pata nungga masa akka si paingot di ngoluna ipe tong dangolo marhamu baon
atong muba mahita siya nakapangalaho na songoni. Ayak ka na so ulo muba siyan pangalaho na songoni, tungladdo parniyahapan na. Alay manangisi na marhaposat tu debata, taruli di asini rohana doi. Ido na didok ni sidaw musi nakingat dia 10. Tung naladdo parniyahapan ni parjahat, alay manangisi na marhaposat tu Jehovah, haliak kononna tu si asini roha. Atong tadda naung disesa dusattai, diarahom minggu letare, dohita saluhutna, asa marlas ni roha jala marulupuluk di bagasat Tuhani, di pangujungi ni turpuhon, ido na didok nakingan, di ayat 10 sada. Marlas ni roha mahamu dia Jehovah, jala marulupuluk mahamu, ale akka partigor, jala maredde masudehamu, akka parsihohot marroha. Atong managabe las ni rohata, managabe olop-olopta dihita saluhutna, jala patuduhom ma las ni rohami, patuduhom ma las ni rohata, marhite naolo manopoti dosa, jala tu mudal hossa, debatama margugoy hok kita lau mangulahos saluhutnai. Amen.